Indak disangko sirigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi. Di rantau hiduik taniayo, virus jo wabah manghantui diri. Jauah tabangnyo si buruang balam, pulang ka sarang lah sanjo rayo. Lah marasai kami di rantau, kok ka pulang tiado dayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak di ma sajo barado, basobok kito baliak, ya. Ha, kini kito ka maota-ota lamak, dunsanak, ya. Maota-ota tentang situasi dan kondisi kini. Kebetulan awak di Jakarta kini, dunsanak. Jadi, apo namonyo, virus corona kini ko yo lah babayo bana. Kini mungkin lah ado agak 1000 labiah nan tertular virus corona di Jakarta. Jadi di Jakarta ko kini, baa namonyo, umpamo kota mati, dunsanak. Jadi kito disuruah dalam rumah sajo, dak buliah kama-kama. Dak buliah kama-kama, dak buliah bersilaturahmi, kemudian dak buliah bakumpua jo urang-urang banyak, dak buliah barami-rami tu. Jadi baa awak caro lah tu. Sedangkan awak sendiri, awak harus berinteraksi jo urang lua, kan. Buliah awak di rumah, cuman baa caronyo tu. Kalau di rumah sajo awak tu, sia nan ka magiah awak makan? Baa awak ka makan? Sedangkan pitih dak ado. Alah bana dicari pitih kalua, dunsanak, sia ka magiah awak pitih? Apo nan ka awak lakukan? Apo nan ka awak karajokan? Tapi untuang juo lah, dunsanak. Lai ado jo, a namo ko, simpanan-simpanan saketek-saketek. Tapi simpanan-simpanan saketek-saketek tu kalau diambiak-ambiak taruih tu abih jo. Apolagi iko awak ko di lockdown, istilahnyo awak ko di rumahan. Iko balum tantu kapan waktunyo, kapan akan barakhir, balum jaleh lah, dunsanak. Sabanta lai bulan puaso ka masuak tu. Bulan puaso ka masuak, dunsanak. Bulan Ramadan, bulan suci ka masuak. Kalau seandainyo virus corona ko makin marajalela, makin banyak, antah ka baa lah awak beko sumbayang tarawih, antah ka baa beko awak baibadah. Itu nan awak pikia, dunsanak. Tapi mudah-mudahan virus ko pai lah nyo capek ndak. Tu kini dunsanak di Jakarta ko, dunsanak, khususnyo di Jakarta lah, kebetulan awak di Jakarta. Dak lo bisa pulang kampuang doh, dunsanak. Karano di kampuang, urang tu takuik manyambuik awak tibo dari Jakarta, sabab Jakarta ko pusat virus, kan. Tapi kalau pulang kampuang awak, urang kampuang dak lo kamuah manarimo awak, gitu lah. Jadi kamari payah awak, urang kampuang dak lo bisa ka Jakarta, urang Jakarta dak lo bisa ka kampuang. Jadi baa caro awak kini lah. Tapi nan anjuran awak, dunsanak, untuak samantaro di Jakarta ko sajolah dulu. Kalau awak badomisili di Jawa, weh. Di Jawa sajolah dulu, dak usahlah pulang kampuang. Takuik beko kok pulang kampuang, beko yo ma tau tabawa virus di awak kan, walaupun awak maraso dak punyo virus, tapi dak tau doh. Sabab urang sehat, urang sakik ko kini payah mambedakan, dunsanak. Oh, awak sehat kecek awak. Awak bebas dari virus, alun tau lai. Makonyo, kalau awak pulang kampuang, beko-beko urang kampuang awak tertular virus, takuik awak kan. Sadangkan kalau awak di Jakarta ko, se ka manga awak, dunsanak? Kalau di rumah ko ka manga awak, awak dak punyo karajo, dak punyo penghasilan tetap. Jadi awak harus kalua juo untuak mancari makan. Kalau indak, dak bisa iduik, baa awak ka iduik itu. Jadi pemerintah handaknyo kok dapek jo pemerintah tu, misalnyo kalau awak di lockdown, umpamo kan. Istilahnyo lockdown ni kan alun ado lah, dunsanak. Tapi sabagian besar alah malakukan itu. Lockdown kan berarti menutup diri, urang dak buliah masuak, awak dak buliah kalua, kan itu sabananyo. Tapi sabagian besar lah malakukan itu tanpa dikomandoi. Jadi urang kini di dalam rumah sajo. Dalam rumah ko ka manga awak ko? Kecuali banyak pitih wak, balindak arato wak ko. Tingga maambiak-ambiak saketek-saketek se lai. Tu bisa. Kalau awak model-model awak ko, kalau model-model ka dunsanak-dunsanak nan lain, nan bakureh, mambantiang tulang, mancari makan, mancari pitih. Kalau di rumah-rumah sajo, jo a nyo ka makan? Jo a nyo ka makan tu? Paliang stok pitih, stok pitih kini paliang dalam mulai hari ko oke lah. Kalau seandainyo beko babulan-bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, baa caro ka makan? Kok mati ka makan, yo dak mungkin lo, dak raso doh. Jadi, salamo iko awak iduik ko dari zaman anu, zaman Pak Suharto sampai zaman kini ko, kini nan agak payah bana dunsanak. Antah kini angka akhir zaman, antah baa lah. Sabab virus wabah ko kecek Al-Quran, pokok pada akhir zaman beko ado wabah. Nah, itu nan awak takuikan dunsanak. Nah, jadi solusinyo kini kalau awak di rantau, di rumah se lah. Di rumah se lah kecek pamarintah. Di rumah se malah, di rumah se malah jadi. Alah awak cubo di rumah 15 hari dunsanak. Persediaan stok makin manipis, Pak. Baa awak ka makan, ka kalua urang ndak ado doh, alah bana awak kalua kini ko. Ndak ado urang di lua, pasa langang, mall langang, jalan langang, urang ndak bajua bali, lai manggaleh juo ndak bajua bali. Jadi lah mati perekonomian awak kini. Awak takuik beko lah krisis moneter, itu nan awak takuik. Kalau seandainyo Indonesia krisis moneter, dapek aka awak lai. Kama awak ka mangadu lai dunsanak. Itu. Tu jadi, anu, kini kalau awak nan di Jakarta, awak di rumah se lah dulu tu lah. Ndak usah kalua-kalua lah untuk men-stop penyebaran virus, kan itu. Jadi, tu yang pertamo, yang kaduo, jaga jarak, bajaga jarak awak lai tu. Kini awak ndak bisa basalam-salam jo urang lai dunsanak. Ndak babayo tu. Dulu, sobok urang basalam. Kini ndak bisa dunsanak. Dulu masajik kini lah langang kaba. Lai ado juo urang sumbayang Jumaik balapan, 10 urang, 12 urang, 20 urang. Itu gawatnyo kini dunsanak. Awak ndak lo tahu doh, ko lah musibah nan diagiahkan Tuhan untuk awak ko. Kemudian untuak dunsanak nan di rantau ko, kok dapek usahlah pulang kampuang dulu. Urang kampuangnyo cameh lo. Beko tabao lo virus ka kampuang anak, apo kampuang awak, babayo lo kampuang awak lai. Jadi kini kalau awak secara pribadi, awak yo tapaso di rumah sajo dunsanak sampai musibah ko berlalu, sampai musibah ko habis. Antah bilo ka habisnyo, mintak-mintak sajo samo Tuhan, capek lah andaknyo. Pai kok dapek bulan puaso, sabalun dalam puaso virus ko lah habis. Nah, jadi awak baribadah awak. Jadi awak baribadah awak khusyuk dunsanak. Tu nan bagi urang di kampuang, jan pai ka Jakarta lo dulu, babayo. Di kampuang sajolah. Nan di Jakarta, di Jakarta sajolah tu. Batua juo kecek Pak Gubernur, ndak usahlah pulang kampuang dulu, parantau. Karano virus sadang babayo, batua juo kecek Pak Gubernur tu. Tapi, namonyo, kalau awak dak pulang kampuang ari rayo, rasuah lo lah rasonyo dunsanak. Misalnyo urang ka rayo tu, tadanga takbir tu. Andeh, andeh. Rasuah kalau di Jakarta, apolagi awak dalam rumah sajo dak ado kegiatan. Dak tabayang dunsanak. Jadi kesimpulannyo dunsanak yo, kalau awak pribadi, ayo tu tapaso awak di rumah sajo. Mungkin dunsanak-dunsanak awak nan lain nan barado di rantau, mungkin baliau urang-urang tu di rumah-rumah se kini tu, dak ka ma-ma doh. Manarimo tamu dak amuah, pai batamu dak bisa. Jadi, kalau dak ado makanan dah beko lai, baa ko lah lai, dak tahu, dak dapek aka lah dunsanak. Untuak urang rantau, untuak urang kampuang, doakan kami nan di Jakarta ko, nan di rantau ko, supayo virus ko capek pai, dan kito saling berhati-hatilah, waspadalah terhadap virus ko. Sadang apolagi di Jakarta ko kini lah babahayo dunsanak. Jadi kok kalua se awak takuik, bah. Ko jangguik dunsanak, sunguik dak takarek dunsanak, abuak dak takarek dah. Tapi takuik, Pak. Kok mangarek abuak urang, mangarek virus urang tadi ko. Pindah ka awak. Baa caro mangarek abuak, awak palapeh se dulu. Sunguik lah panjang, jangguik lah panjang, abuak lah panjang, dak takarek dunsanak. Partamo, awak takuik kalua. Nan kaduo, pitih sayuik dunsanak. Itu bana keadaan kami di rantau urang. Jadi dunsanak, doakanlah kami dari kampuang sanak, supayo di Jakarta ko aman. Dan kami juga mandoakan dunsanak nan ado di kampuang, supayo dunsanak terbebas dari virus dan waspadalah hendaknyo. Oke, dunsanak, itu sajolah dari Opetra dulu ya. Kalau ado kesalahan, kekhilafan, mohon maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi.